Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Soekarno Karno, channel yang menginformasikan hal-hal yang sederhana yang ada di sekitar kita menjadi luar biasa karena tahu ilmunya. Kali ini saya akan berbagi tips dan informasi bagaimana cara mengobati penyakit batuk dengan kumis kucing ya. Sebagian masyarakat kita sudah mengenal kalau tanaman kumis kucing dipercaya bisa menyembuhkan berbagai jenis penyakit. Daun kumis kucing ini mudah kita temukan, bahkan kalau kita mau menanamnya pun sangat mudah ya. Biasanya kita pakai untuk tanaman hias yang ada di depan rumah kita. Tapi kalau kita mencari daun kumis kucing dalam bentuk kering, tablet atau ekstrak atau berupa kapsul itu pun tidak susah. Kita bisa mendapatkan di Shinsei atau di toko-toko yang menjual jamu ya. Dan itu kita bisa mendapatkan daun kumis kucing yang sudah kering. Salah satu khasiat yang bisa kita manfaatkan dari daun kumis kucing adalah bisa untuk mengobati batuk ya. Batuk merupakan jenis penyakit yang umum yang diderita oleh manusia. Penyebab batuk sendiri adalah karena adanya benda asing, misalnya debu, alergi, atau kuman, atau sesuatu yang merangsang selaput lendir kita. Menurut gejalanya, batuk terdiri dari beberapa jenis, yaitu batuk kering, batuk berdahak, bronkitis, batuk asma, serta batuk rejan. Biasanya penyakit ini ditandai dengan rasa gatal di tenggorokan, terkadang juga disertai demam waktu kita batuknya mulai agak parah. Banyak sekali obat di pasaran yang ditawarkan untuk mengobati jenis penyakit yang satu ini. Mulai dari obat yang terbuat dari bahan-bahan kimia sampai yang berbahan ekstrak tanaman herbal. Adapun ramuan tradisional yang mampu mengatasi penyakit ini adalah dengan menggunakan daun kumis yang patut kita coba ya. Untuk caranya pun sangat mudah, kita tinggal siapkan daun kumis kucing yang masih segar, ataupun kalau kita tidak mendapatkannya, kita bisa mendapatkan di Shinsei atau di tukang jamu, biasanya juga mereka menyediakan. Kalau kita yang masih segar seperti ini, kita cuci dengan air bersih sampai benar-benar bersih. Kemudian kita ambil daunnya, kemudian yang batangnya kita singkirkan atau kita buang ya. Setelah itu kita siapkan kurang lebih 1 gelas air. Ini kita sediakan 1 gelas air, kemudian kita rebus. Setelah itu nanti kita akan ambil daun kumis kucingnya, kurang lebih 15 sampai 20 gram daun kumis kucing yang masih segar tadi. Dengan takaran tadi airnya adalah 1 gelas ya. Saya ulang lagi, kurang lebih 15 sampai 20 gram daun kumis kucing ini. Kita rebus kurang lebih 5 sampai 10 menit ya. Ini kita rebus tanpa ditambah yang lain apapun, misalnya gula, madu dan sebagainya. Jadi murni ini adalah daun kumis kucing ya. Setelah kita rebus kurang lebih 5 sampai 10 menit tadi, lalu kita saring ya. Kita masukkan gelas dan kita minum selama 3 kali sehari, masing-masing 1 gelas tadi. Jadi untuk 1 gelas di pagi hari, siang dan malam kita merebusnya tersendiri untuk ukuran 1 gelas. Kelebihan dari pengobatan daun kumis kucing ini untuk mengatasi batuk, di samping batuknya kita sembuh, ternyata juga penyakit-penyakit yang lain juga bisa teratasi. Misalnya masuk angin, kemudian asam urat dan sebagainya. Ini yang sangat berharga dari pengobatan dengan menggunakan pengobatan herbal. Untuk sampai sembuh dari penyakit batuk dengan cara minum rebusan daun kumis kucing ini, biasanya kita memerlukan waktu 2 sampai 3 hari. Tapi yang perlu kita ketahui, kalau kita minum secara rutin, kita mengobati batuk, tapi ternyata tadi saya katakan ada penyakit-penyakit yang lain yang bisa kita atasi secara bersamaan. Misalnya masuk angin, asam urat dan sebagainya. Jadi penggunaan herbal itu bisa bermanfaat ganda, tapi memang membutuhkan waktu dan proses lebih panjang daripada obat kimia. Tapi saya pastikan itu akan lebih aman ya.
Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Bila ada kekurangannya saya minta maaf. Jangan lupa like dan subscribe biar informasi yang sangat sederhana ini bermanfaat untuk banyak orang. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan